ka muju kedi. Amuy kadi, ada kami Filipinos ket observar ang iti barota wen, anak pukuyugan iti special at tradisyon. Masapon ang madalusan ti amin, sakbay ti tenga ti rabi, iti umay abaru atawen. Amin na utang ket nasken, abayada. Pagsilawin amin iti balay, lukatan dagiti rida, dagiti tawa, kanon, umonek, anasayaan, ti amin agasa. Agiwaras kadagiti sensilyo iti balay, taplon na asenso iti biyag. Iti tenga ti rabi, siguro duwen na dagwarta ni tapusa, tatlo matagina'yo, di kinapagna. Naparigor sakbay ti borong atawen, tatlo madayo dagiti dakes ni Espiritu. Masapul alumagto ka iti kangatuan, iti tinga iti rabi, tapnon tumayak ka. Agusan ka iti bago ka da por katas na, wano dagiti ata nagbubukel na. Taday ta iti mga simbolo, iti naasenso, ako nagbiyag. Mangan iti sa nga dosena nga ubas tamangted iti nasaya at ngagasap iti uneg ti makatawen. Saan ka nagpautang kaalbawan iti baro atawen? Tamasigiri mo lang data kalpasan iti makatawen. Liklik ang teg gastos ti baro atawen, wendo saan agbalingga aparayugoy manen ti makatawen. Liklik ang teg ibasura iti baro atawen, tapos saan ka mapukawan. Awan ak dalgalus kaalbawan iti baro atawen. No agwalis ka, walwalis kam, tinasiyat na gasat. Mangan tayo, itidikit, tapno tinayin pagagasat, kitag talinayin, itibaru, atawin. Mangan ka ti pansi, tapon at atidong tibiyag mo. Naragsak, abaru at awenyo, amin.